Aniu meic guayna Ravguangc ta thuanc kuna bam the. Ntaw hei ni aniu tuang lungning sing thangc ruina thuanmei ndauh dat di khou, ai sa pui the meic guayna Ravguangc ta thuan e tw the, meic guayna mi hei nai lou tu de. Ravguangc ta, Ravguangc ta, Ravguangc ta. Hei la the sei hei, heikumhmei tuang pu nunc kaguay ruina, guang kariuna, akhat khat tuang ram gay, kadam lan sammei tuang tingmik, reyliangmei tuang tingmik khou, lui makmei ta ni, mi tuang bam khou, gaychamv sandamlou khang, nangniw rui ningtowlouna kawloumei khang ta daina thuanc ku e. Nangniw khang Ravguangc ruina suaihiam mbumei tiilou kan diu twmei hei Kaipouc Jisu Khrista zanc khou rui reyliangmei swna kaundauhlou ni e. Nsei heikumhmei tuang tingmik laatow bammei hei reyliangmei swna, aniu rui nzianmei Father Parish Priest, akhatni kamei le chamna tang tuang Assistant Priest, akhatni mi tuang bam khou kapi kaga swna bammei Catechist, akhatni church tuang pu nunc swmei kaguay ta hei congratulate sw ni e. Lungning sing thangc rui mpeyna ntaw zuk ti thu, media tuang zuk ti bi zaeng khou rui, heikumna comment ti bammei tei ai sw tow the. Reyliangmei conference khou sini, heikumhmei ram gay gay bammei ta mu, mathang ta mu, gay hei hei kum the twmei tuang comment neihla ti bammei tei ni, padik tian taw hei aniu swna bam the. Mi hei Ravguangc zauzian paan khou rui aniu laatow bammei tuang the. Ravguangc ta thuanc ku khou twmei hei reyliangmei swna sandauhlou ni e. Kalum lu khou hylouna nai bam e. Ravguangc ta thuan ti hei gay e. Kauliangmei Ravguangc ta lau thuan pat pu, tingzin kai dat pu, thuanna bammei hei gay e, tau hei. Kumna sei, aniu tau kumna neihmik kai kan the. Kum bam sini, neihmik khang suang ganv gaymei, Alpha akhatni Omega, nthanmei John ruina bumaengh padikna tingkauh kummei ganv khou, kalun kalian howmei, neihriu ganv gaymei khang suang ganv gay e twna, ganvna bammei Ravguangc ruina, ntaw hei ganv bam tipui zaeng khou rui, aniu mi guayna neihla bam tuang the twmei hei reyliangmei khou sa nimei tuang the. Nzianmei pu nunc guay thiu, akhatni pui nunc na champhuanglou bammei guay thiu, nangniw neihla ni neihla bam cho? Neihla ni neihla bam cho? Gay the. Nsei hei, kalum lu suaimei nunc, kalum lu makumhmei hyloumei nunc ruina sa bammei tei guang tang bam the. Kalum lu phay khatna kathumh bammei hylou bam e. Adi kam kha gay kan tuang cho, singsiu kan tuang cho, sana puna kaguay, lungsam chwncham mak bammei bam khou tei, sarinmei ram gay e. Mi tuang bam khou tei, Hermon tuang ching khou zikdui kailou kum e, khatni Zion khou zikdui kailou kum e, khatni Aaron muzuk tuang kapi khou kaman kungmei tuang thau, bunda ga kailou tina, kamuang hiu khou zauc tap tap kan bammei, khatni katuang puan khou, mi tuang gay kamei tuang kaman khou kamei tuang thau tei zauc tap tap kan bammei tei nsam e. Mi khou tei ai bam the, nsamei tei, nsei hei, nzianmei guay thiu, Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei, Emmanuel Ravguangc ruina aniu ta nduang bam the. Hei zaeng khou ruina neihla zaeng gay khou twmei hei reyliangmei khou kaundauh nimei tuang the. Ravguangc ta thuan e twmei sa ti khou, Ravguangc ta thuan e, Ravguangc ta thuan e, Ravguangc ta thuan e. Kaniw kaguay ruina kazanc phuak kathanc phuak dat puni e. Mi kiu tu Emmanuel twna phuak puni e. Mi tuang kaba kiu tu tabui cho? Ravguangc maansei le bam cham mak bam the twmei hei dinhmei tuang the. Nsei hei nzian guay thiu, Ravguangc kahak kamei ruina aniu le bam the twmei hei reyliangmei khou sandauh nimei tuang the. Neihla the, zaeng gay the, manda thu, latluan khat tiilou pi zaeng khou rui, Mi tuang lat luan tei, aniu king cham kan di khou, aniu rui na thay tang lou makmei, thay lou bammei tuang azuh naimei guay tei, Poubauhmei Jisu Khrista rui na, kaziam nunc guay tuang lungning, kaniw tuang lungthu laalou kan kumna, aniu tuang lungning, aniu tuang lungthu laalou kan diu. Khatni thuk kanmei tuang, thay lou kanmei tuang, latsa bu suan kaguay hei, aniu thay cham rap rama, nsei khou rui na, pu nunc kaguay hei, bumaengh kadikmei, khatni Ravguangc khang saki timei nunc sw thau kan diu twmei hei, latsa thau mak khou, rey liang khou salou nimei tuang the. Pu nunc guay na ningtow hak e. Thuan ku e. Ai thu meicpui nunc guay na dui ti ni di sei pu nunc tiilou the. Peyna daina thuan ku the. Mi hei, Ravguangc rui na ning pangpimei, nangniw tuang tiilou tina the. Thau kummei bam khou thu ai tarina ruak thuina kau bam ti sini tii zat zat makmei nai e. Tiilou the. Mi khang ta daina thuan kumei ndauhmei tuang the. Nzian guay thiu, Genesis akhatni Revelation khou sam mana ndauh e, nking sam sw di khou. Reyliangmei Men Conference, mi hei Bible khou heikumna hylou na bam e. Noah tuang dui dai naimei tang tei, Noah rui na kanac mpouh ganv thum thuanc khwan e, Shem, Ham, Japheth. Kaniw kikta kadai kaimei nunc kaguay rui na, nsang kaina Ravguangc rui kaniw khang suaihiam tiilou dat twna, neih khat thu Shinar twna kawmei tuang zaengdi khou, tau Babylon twna sa bammei Iraq tuang zaengdi khou hei, kaniw heikumna kaphiat kha the twmei Men Conference, first Men Conference. Hei kiu thu kum khou tu, aniu brick kasiam zauc di khou twna kaniw sa the twmei. Brick kasiam thaumei mai tei zauc khou, mai hei tei ram na kak kak ma the twmei. Mi mu bak ta lou the ho. Aniu kaidai sw thau zauc khou, kaidai na biu mak gay. Dulan kauhmei tingkauh tung tangmei khou sw zauc khou twna maansei nunc pang hei lianti thau the twmei. Kaniw khang tunai zang nai the, Ravguangc rui suaihiam tiilou ti zaeng khou rui. Kummei sw tiki, mi tuang kaluan khou Ravguangc ta thuanmei phaan, kaniw rui na dulan kauhmei taanc thau the. Mi ganv khou tei khel ta kan the. Kaniw lat nsam dat mak khe, ntam pra ra kan the. Mi ta Men Conference, first Men Conference tei kaniw tuang first Men Conference tei. Kumna ntam na lungc kan the. Kaloumeipu Jisu Khrista guang kanimei tuang kaganv khou nganvna, nkhamhmei tuang Men Conference khat nai kan e. Meicpu ti hei swluai kho, meic guayna theihmei suang kho, ganv khat rui na thei kanmei gay e twna ravchap tachuimei nunc, akhatni kariak tachuimei nunc rui na kaphiatna, Poubauhmei Jisu Khrista guang guay guang, Ravguay Ravguangc tei cross khou swluai kan the, nzian guay thiu. Mi hei common swna general swmei tuang kaluan ai sa da pala de. Gaymei mpeyna ni nai de. Mi tuang kaganv khou Jerusalem khou ravchap tatmei nunc kaguay nai e na sa e. Hei kummei cho tiki ganv khat pu khou na kha, Simeon twna kamei pu khou na kha, Bumaengh Nthanmei karuh khou tow lou bam khwan e twna sa lou e. Ravchap tatmei zu nai e tiki only one, Luke rui na mention swmei, ganv khat na khou Bumaengh Nthanmei zaeng thak tu bam swna bam khwan e twna sa lou e. Hei tu kalam khat the. Kummei cho tiki nsei hei, ai ni sam mana sa kaimei tuang kabamei khou, nsei khou, neihlamei tuang Pentecost nei Men Conference, Nthanmei Puimei rui na nduanglouna, maansei phay khatna nchui daw khou, Bumaengh Nthanmei kailou tina, hei nei tei lat kaguayna nsam pary ri kan the. Kum nsei hei aniu Men Conference nai bammei hei, mi kummei tuang zauzian, mi kummei tuang tingkauh tuang ngam, mi tuang kailuangc khou aniu khou guang bammei na hamh mana, kailuangc khou ganvzanmei kaguay, mi tuang cham swloumei kaguay khou Bumaengh Nthanmei tingkauh tuang padikmei tuang ngam tei tikailou the twmei hei kaipouc zanc khou sa ndauhlou nimei tuang the. Hei zaeng khou nsei hei, aram lung chumcmei neihla ni neihla mak cho? Neihla khang the twna ning the. Ai zauc thuan rui na zauc pan zaucmei ganv khou, zauczihmei khat na sini how mak ge. Nui rin rin rana how the. Aram khou kummei na sa ka, nui hin hin bam rana how the. Ravguangc ta daina thank you khou. Nsei hei kalun luiloumeipu rui na, mi tuang tingmik hei Ravguangc tuang tingmik the. This is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. Ngasigi numit ase, Isor masamakna sinbiba numit aduni. Adugidammakta akhoi harausi, Isorbu thagatse haibagi numit mak adu akhoi ngasi unaramani, thengnaramani haibasi ai haijaningi. Kharam Pallel dagi lakpa ichin inaosingbu nui ai congratulate tow e. Maramdi ngasi Rongmei gi isei tu nakhoina Rongmei na sakpamei gidi henna phazana nui sak pokre. Adugidamakta nui masini Pentecost ki effect, masini Pentecost ki power, masini thamei asenggi power haibase, masimak ase, akhoi ichin inao amatta oina Prabhu Jisu Khrista gi minglendagi akhoi punba kanda asigumba senglaba shakti se phangbani. Adugidamakta akhoi Isorbu thagatpa oina akhoi aina amen hairabani. Hallelujah! Haina nui phongdokpiu ko. Amen! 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 Nai the, heikummei tei nsei hei, ai ganv khat khou than e, kaganv hei kuang azu khou sa nuh ni bo, twna Father Tinglung Latling samei khou rui na, sa kai thuay bam na ne, sa e. Kaganv khou, mei guayna kaganv zat bi zaeng khou rui, zani gay ran ranmei hei, aniu nai bam bi zaeng khou rui, ai gayna thu sa ni tuang the. Tiki mi tuang kaluan khou hei, ndau thu point khou guang de khou. Kaikhun tuang bumaengh tuang panty khou chaeng zayloumei hei pu e, sa the. Father as a spiritual guide to the family. Aniu mi tuang hei nthukmei tuang kathau nai the. Nsei hei mi tuang conference tang rui na, aniu kazamei ganv khou, pu rui na taanv nimei tuang kathau hei, aniu taanv ni ding de twmei hei nthan thiak thiakna ning pana, zim siang thau kumna taanv thau puni the twmei hei ai salou ni katuang the. Kahunungc, Mousi rui na Israelmei kaguay ta hei nduanglouna, Pisga tuang ching khwang ganv khou, kamei thu Jordan kanv tei mak bi zaeng khou rui, Ravguangc tuang khamhmei tuang lat hei kamei rui na dinc kadi dat datna kadiloumei tuang lat tuan khat nai e. Mi tuang kaluan hei Deuteronomy kariak lat kaluan, kaluaimei saruk nsui khou rui na nsuina phung khou nai puni, tiki ai point sa sa kha salou puni the. Nangniw nac nunc rui na kaganv guangc pui ganv khou, mi tuang taanv bammei kaguay hei tabui cho twna nangniw khou than puni e. Nangniw nac nunc kaguay rui na nangniw khou than pui ti thei, mi tuang lat sana nangniw mundaw khang the. Aniu kaguay hei Egypt khou Pharaoh tuang bangc swna lungc bam khwan e. Heikummei cho tiki, Egypt tuang kandih khou Ravguangc tuang katik hymdaihmei baanc rui na aniu ta zay kaanv patlou the. Hei zaeng khou rui, kata chakhwang champouh swna, kaanv patpui ngai hei ngai bammei tuang the. Mi tuang ngai khou Ravguangc tuang suaihiam nai bammei kaguay hei Ravguangc khou rui na suaihiam laatow bi zaeng khou rui sw bammei tuang e twmei hei nangniw nac khou ncham o, twna salou the. Hei kum ncham dai, ncham ti mak na khwan the. John chapter 8 khou Poubauhmei Jisu Khrista lungc guang damei ganv khou, kamei rui na salou e. Mi kiu thu, athei laymei kaguay ta mu, kaniw atuang lat khou lup ta bammei kaguay tei, kaniw nchumhmei thay puni, nchumhmei tu rui na kaniw ta ningthiu swmei tii puni twna Kaipouc Jisu Khrista rui na John 8 karian 33 khou samei ganv khou, kaniw rui na mundaw e. Aniu Abraham nac nunc de, aniu bangc swna khat ni sin lungc lam e. Hei kan chum da. We are Abraham's, we are descendants of Abraham and have never been slaves to anyone. What do you mean by saying you will be made free? Israelmei tuang salvation history khou tingkum phay padeih bu Egypt khou bang swlou kamei tei khat na sini khou hei san zam nai. Mi hei la sa ramei tu the. Mi tuang lat hei dinc kadai bam khwan e tui thei, meic nei tei Poubauhmei Jisu Khrista rui na kaniw ta congratulate swlou nimei tuang the. Heikumhmei cho tiki bang tingkum phay padeih mbumei tuang history record nai tan nai tan tana, we have never been slaves to anyone. Mi nchumh da. Nchumh maning hei ni. La na nchumh maning ha. Heikum tina Poubauhmei Jisu Khrista rui kabangc kai kamei ganv khou, nang pu lwn dinclou puni. Nang pu thu Seitaan the. Kamei thu sa pra na sa ram ramei pu di the. Heikum timei zaeng khou rui kariam zei bam tuang the twna salou the. Nzianmei guay thiu, nsei khou rui na thauna, aniu pu nunc kaguay hei Poubauhmei Jisu Khrista hei aniu ta kaloumei pu e. Jisu Khrista paan khou rui, kakhou rui, gaymei kaguay hei laatow bam tu de twmei hei, nang na nunc khou, nang now khou, nang na nunc khou, khatni nang kaimei nunc khou dinc khang e de. Mi nu ni nu mak cho? Nu di ni? Nu thi ni? Gay the, heikummei thei suaihiam tiilou puni the twna salou e. Israelmei guay ta Ravguangc rui na Mosi tuang muang khou rui na warning tiilou e. Mi kiu thu, Egypt, Kanan tuang kandih guangmei ganv khou, nangniw rui na kasiamhlou makmei tuang kai khou nangniw lungc tow puni the. Kai sak gaymei nangniw laatow puni the. Nsang kaimei nangniw laatow puni the. Heikumhmei ganv khou nangniw saman pu ram e. Mi hei atuang pumtan khou rui laatow pu tuang e twmei nangniw saman pu ram e. Heikumna sapui nei tei, nang bak swmei tuang lulung khou tinggualou dat puni twna Ravguangc rui na nchamlou e. Nzianmei thiu, Ravguangc rui na suaihiam tiilou rap tina, Adam kailuangc kadai swna, lwmmei hou kahu tiilou rap tina, Ravguangc rui na nsang kaimei tuang panty tiilou the. Lungcgay singkhiumei ni mpeyna nai the, ai how the. Gay kamei tuang rui na nthuayna bam e. Heikumhmei cho tiki, nsei, heikumhmei tuang lungning khou sa kumna sini, lungning khou ning a, akai khou rui na ngammei tuang de, ai rui na ngammei tuang de, tui tu thay, nangniw bak tuang lung khou dat puni e. Mi hei sa bammei hei, heikum mak khang sa bammei tuang thi le. Hei zaeng khou rui, ramh kaguayna hei, Ravguangc rui na tiiloupui tuang e. Ravguangc khou rui na guangpui tuang e twmei, pu nunc kaguay thiu, nsei hei, nang kai kaikhunc khou, khatni nang tuang talou taloumei bam khou, Ravguangc ta thuanc na mu riu, twmei salou nimei tuang the. Heikummei tu thei, nang pu tuang, pu khat swmei tuang, bumaengh tuang, chanzaymei sw puni the. Nzianmei guay thiu, kapu rui na kana tan chammei kumna, Timothy khou nthanmei Saint Paul rui na, heikumna hy e. Timothy, nang khou ai mi hei hypui tuang e. Mi kiu thu, mi tuang lat hei nang sandauhlou kiu. Mi kiu thu, I desire then that in every place the man should pray. Ai rui na chwnmei e, kabam kathui, pu nunc kaguay kalum kandiu. Pu nunc guay nangniw kalum ni kalum mak cho? Rav kalum ariumei guay bandai thau o. Bandai thau mak sinu de nangniw lun ai thay de. Then I desire then that in every place the man should pray. Pu rui na kalum ganv khou sarinmei tuang ngam nai kana the. Hei kiu tu kumna kalum khang, lifting up holy hand without anger or argument. Nangniw khat khat khou zianna tuang nang a, nthanmei tuang baanc ta ham thauna, Ravguangc khou kalum o. Heikummei tu thei suaihiam tikeilou puni tw salou the. Nzianmei guay tei nangniw baanc ham thaulouna, ana ta suaihiam tiilou o, ana ta kalou o, ana ta dui khou rui titheilou riu, mai khou rui titheilou riu, khatni sansimei khou rui titheilou riu twna nangniw baanc ham thauna kalum ni kalum mak cho? Kalum mak e tu thei, nsei khou rui thauna baanc ham thauna nang na khang, nang kai kaikhunc khang kalum thu da. Heikummei tu thei, Swnuh naliangmei khat ta sini nangniw khou guang ni tu hamei. Mousi rui na kabaanc hamh thau na kalummei ganv khou, Israelmei kaguay ta kau tu hamh mak cho? Mi tuang pary nangniw thay tha mak cho? Hei zaeng khou rui nzianmeipu guay thiu, Ravguangc rui na baanc hamh thauna kalummei ti hei kamei rui na pianmei e twmei sei thauna, baanc hamh thauna kalum o twmei salou ni tuang the. Tingkum kanei kathumh ma thangc, corona tuang lay na naimei ganv khou, Mediterranean tuang samudra khou ta bammei, ship khou ta bammei pui khat rui na phone sw guang e. Ai thei pung di the, kalum ni nai dam mak khe. Hei zaeng khou rui na, maansei twmei rui na kha ta khang na khe, hei zaeng khou rui kalumlou o tw sa e. Meic nei tingzin, meic nei zingbangc ta ai baanc hamh thauna kalum e. Meicpui ta kalum o, nkhavloumei Ravguangc nang e twna kalummei ganv khou, alat pui tuang thiak khou kata kalou the. Nzianmei guay thiu, hei zaeng khou rui baanc hamh thaulouna kalummei tu thei, Ravguangc rui na dawlou e twmei hei salou ni pui tuang the. Nzianmeipu guay thiu, ntaw hei mata khat ta da zauc khou baanc kanei naimei guay baanc hamh thaulou o. Ai sa pui de, mundalou de. Jisu Khrista, Kaipouc, kalou o. Jisu Khrista, Kaipouc, kalou o. Jisu Khrista, Kaipouc, kalou o. Ai the, lou kai de tho. Mi kiu kung hak lou cho? Nang kai lungcsina baanc hamh thau ngam lou cho? Mi hei baanc naimei guay hamh thauna kalummei tu thei, sarinmei tuang Ravguangc tuang zauzian laatow puni the twmei hei salou ni pui tuang the, nzianmei guay thiu. Jisu Khrista zanc san nimei ganv khou meic zakmei khat nai puni twna salou e. Meic zakmei tiipatlou bammeipu tei nthiammeipu, kalum tu how mak tiki, nang ta maran tina khuay tina tizakloumeipu nang daeng khou bam tina meic zak bam pui tuang the. Rav kalum khou meic zakmei guay baanzay thau o. Baanzay thau mak si nuh de. Nangniw lun thay de. Hei zaeng khou rui, Jisu Khrista, kaloumeipu twna sa khang hei, akhatna sini, amu dari thu de. Nuh di ni, hei sa meic zakmei pat puni, meic zakmei pat rui ta kachei tara bammeipu nang daeng khou ding bam tina de twmei thay khou. Hei zaeng khou rui, mi tuang kaganv khou, kaloumeipu, Jisu hei kaloumeipu e, twmei hei, aniu, kaikhunc khou, nsei khou rui na, thau di khou, twmei hei, salou ni pui tuang the. Nzianmei guay thiu, Ravguangc rui na, aniu ti hei, nzian e. Kamei rui na kahaw liangmei tuang, aniu tuang pumc tuang position hei, kahaw liangmei hei, khuk sunna kalummei ti hei, kahawmei tuang thi da. Nzianmei guay thiu, aniu rey khou thu, aniu galau ma khou thu, aniu Catholic guay nkhung prup, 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 khang harau, manga nkhung bam tei ni how a. Kummei sw tiki ntaw tuang kaganv khou, nkhung prup, prup, ma kalummei ti hei, how rau mei, kummei. Hei zaeng khou rui mi tuang men conference khou rui, khuk sunna kalummei ti hei, Ravguangc rui na, nang tuang ravsuai, dawlou e, twmei nsei hei, nthanna, thay nchamlou ta di khou. Nuh ni nuh mak cho? Mi ti hei nthukmei tuang ngam nai twmei zaeng khou rui nthanmei Paul rui na Philippi 2 khou rui na luaimei pha kum sa puni. Khubut naimei kaguay rui na, Poubauhmei Jisu Khrista hei kaipouc e twmei hei kaniw sana kalum kan o tw salou the. Nzianmei guay thiu, kummei pui thei, nang kaipouc nai e, nang Ravguangc nai e twmei hei nsei khou rui na nthanna thayna, Jisu Khrista hei akaipouc e, Aravguangc e twmei hei meic zak tuang nana thuanmei puni ta nsei khou rui na sa thau di khou twmei karian ni tuang the. Nuh ni nuh mak cho? Nuh di ni. Ai la sa katum bammei kaganv ramei zang ka speed katuang din di de. Ba kang ngam mathang rewind sw pat bam de. Nuh ngai o. Hei zaeng khou rui khuk sunna kalummei hei gay e twmei hei nsei hei thaylou thu de. Kumna nzianmei pu guay thiu, mi tuang kalummei tuang kaluan kaguay khou kaikhunc tuang ravsuai hei nang rui na chaeng zay nina the. Kaikhunc khou kalummei ganv khou pu guay rui na chaeng zay bammei guay thiu ban zay thau zau o. Good. Ban hiulou khou. Nsei mu. Nang pui nang rui na zaylou kham thu da. Bammei guay ni ban dai thau tang o. Dai thau mak thi nung ta. Ginsei hei, Ravguangc rui na nang ta command sw e. Command twmei khou, piu mak makmei tei command tw the. Suggestion ram e, alternative khat si mak e, pu guay kalum kan diu, pu guay rui na kaikhunc ta chang gay kan diu, twmei hei nang akhang thi dai nang guay diu. Hei zaeng khou rui mi tuang sarinmei tuang Ravguangc kaipat tiilou twna, mi tuang leadership tuang role hei palut pang a bammei, ta pang a bammei azuh nai e. Hei kummei cho tiki, nsei, mi tuang main conference khou bammei zaeng khou rui, Bumaengh Nthanmei Ravguangc rui na aniu khang ngam tiiloupui zaeng khou rui, nang kai tuang bumaengh tuang kaluan khou khatni mbaanv tuang kaluan khou ni kabi kaga swmei kiu ai the twmei hei nang laalou ni na the. Akai kaikhunc tuang kabi kaga swmei kiu ai the twmei hei mundaulou ni mu ni nu mak cho. Ni, hei kummei thei ai sa pui thei, lay luailou thu de. Akai kaikhunc tuang kabi kaga swmei kiu ai the. Ravguangc zauzian paan khou rui mi khou hei suaihiam nai pui tuang the. Hei zaeng ranzianmei guay kiu, nsei hei aniu kaikhunc khou responsibility lani makmei ni mpeyna nai e. Hei kaguay hei nsei khou rui na thauna, ai hei mi tuang kai kamei tuang Ravguangc tuang suaihiam hei akhang ding e twmei hei kakhatlouna nsei khou rui na mi tuang kaluan hei aniu nai thau dat di khou twmei hei karian nimei tuang the. Nu ni nu mak cho? Kalung tanmei guay ban nai thau dat o. Kalung tanmei guay ban nai thau dat o. Salou tini daw ni daw ma. He ni tu ma. E ni tu ma. Kamei ningmei taanc dat kim twmei bam guay ban nai thau dat o. Ban nai thau dat o. Zay thau mak si nu di dai. Bumaengh Nthanmei rui na ngam tiilou tun the zay thau bammei ta. Ravguangc ta dai thun khou. Lungkuat tanmei kaguay danger ni de twmei kalianlou nimei tuang the. Kalungkuat tanmei kaguay, tan tana kibiang swna bammei kaguay danger the de. Nkham khou nangniw kap ma pui huay guang sini laalou da ni tawmei de. Hei zaeng khou rui Ibri tuang chithi khou nthukna mi hei hi e. Ibri 12 tuang karian 16 khou, See to it that no one becomes like Esau, an immoral and godless person who sold his birthright for a single meal. Nangniw pang khou mi hei kumna kakhan o, nangniw pang khou rui Esau kamei sap cha bam makmei kan sw kan diu. Kamei hei nchumhmei tat makmei, akhatni Ravguangc tuang kheiliak tat makmei the. Mi kiu thu tabui zaeng khou rui katuang birthright, pu rui na na reymei tuang right tiilou tiki kamei ndapui zaeng khou rui zuan ganlou e. Heikum ku rammei de. Nsei nang Ravguangc na sw bammei hei, nang ravkai pu, nang tingmik khat na khat neihla nimei zaeng khou rui ravkai pu mak na taanmei tingmik azuh nai kan tha. Ravkai pu lingmei guay ban dai tha zau o. Pu lingmei guay, ngai thaymei guay na ban di rau khou. Nang ravkai pu aling mak ge tu thei, nang tuang gay kamei Ravguangc tuang kaipat ta zuan ganmei le nsampui tuang thi de. Muhzwng Jeremia 17 khou heikumna hylou e. Nangniw Sabbath hei ngakchuina ngak o, tabui zaeng khou rui nangniw ringcsaengna ring e tu thei, nangniw khang gay tu rana phang e tu thei, nangniw hak khou, nangniw nac nunc hak khou guang cha puni tu thei, ningtingmei cha puni tu thei, nangniw Sabbath hei ngakchuina ngak o de, tu thau the. Hei zaeng khou rui Sunday nai ravkai kumna ley ta bammei guay tei danger thi de twna sa ni tuang the. Nsei khou rui aniu larian sw di khou, ravkai pu chuina ku da ni the twmei hei mi guayna lading chance to repent, even though he sought the blessings with tears. Kamei kui kaina Kamik dui kaina nai bam sini, laalou dam mak khe. Hei kummei sa pam bammei. Lat samei khou kummei khou kadam de. Hei kummei sa pam bammei sw kan diu, salou bammei. Nsei, mi tuang men conference rui, latding sw kan the. Esau, ai gayna sa ri e. ICU khou kummei, hospital khou kummei, Esau gayna sa ri e. Lunglaina bammei kathu, ai brother, ai gay ta ramei thamu, Ravguangc khang taanv ram ni the. Ni alungning khou nang Esau kummei ti kei tu ding ta re. Sa thu sa nu ni hi cho. Sa ta ai ni ram gay ta kumna. Tiki, hei kummei mpeyna naina bammei. Hei zaeng khou rui, nsei hei, aniu men conference guangmei hei, hei kummei tuang, Ravguangc tuang phay khang khou tat khang, nsei hei, guangmei tuang thi de. Hei kum, aniu tuang, kaikhunc ti hei, aniu chang gay khou, hei kummei tu thei, Ravguangc rui na, mbuna, suaihiam, tiilou puni the, twmei hei, salou ni e. Lu khatna swanlou o, lu khatna swanlou ai mei pun the, oi swan kam. Nsammei tuang kaluan hei ai salou ni e. Ana pu le, ai theimei ganv khou, ata mbei suina mbei lou de. Nang pui ta chakhwang ti amu riu de. Akhatni kata akhatna sini kapanty nai pi san mpatlou riu de. Kamei rui na ningmei kaguay nang talou khang e de. Kata tii kaplou riu de. Nang mi hei ning o, nang pui rui na, kamei theimei ta diu, nang ta kabung lungc khou phungcloumei tuang e twmei akhatna sini amu riu de. Nang pui theimei ganv khou, adaeng khou kata ni mbeilou de. Nang kaipat tii mu riu de. Kaipat tiimei hei theimei khou rui na kaloupui tuang the. Nang kaipat tii thei zingmei khou nang tat ni tu hamhmei de. Ana pu le, nang chiksin u de. Ntung ganv lungc khuay riu de. Ntung ganv lungc khuay khou rui na simei theimei Ravguangc tuang syang hei mphakmei tuang thi de. Nang nowkawmei ganv khou, nang tuang zat, lwm sammei tuang zat lungc khou nang kaw de. Nang pu Abraham, Isaac, Jacob, akhatni nang pu nang pou ta amu riu de. Nang tan lu tei, khatni nang tuang puang khou bammei tei nang kai na zauh riu. Ai ni pang khou rui na ai nowkaw lou e twna ning riu. Kalam kiu thu, nang pu nang pou kaguay ni, kakaimei nunc khou khatni katuangmei nunc khou rui na nowkaw now la tu de de. Nzianmei guay thiu, nsei, mi tuang kaluan khou aniu na nunc khatni, phuamling baihmei khatni siana tha tu ramei, tiki nsam rap ramei tuang phuamling khou, kailuang khatna khou bam khou ni nuh e, kabam baih baih thang bam khou ni nuh e, lwmmei nsam rap ramei khou nang tian ni sw ni nai, nang kaw ni ne, twmei hei ni, aniu nsamlou khang the. Nsamlou tin mak nga de, aniu na nunc hei nsamlou e thei, kaniw lat piu makmei nunc bang khou ramei, hei zaeng khou rui na, mi tuang lat hei nsam nina the. Ana nunc le, ana pu le, nangniw ningtingmei nunc khou rui, nangniw nsam nseimei tei, nangniw nei o. Kaganv kathui Ravguangc ta thuan amu riu. Heikummei tui thei, nang tuang phay kan, kamei rui na tinchumlou puni e. Nang nsang keina lung e tu thei, nang khou liamlaimei kaguay tei nang tuang rammei de. Hei kaguay tei meic baihmei khang ni, tunai ta nai makmei nunc guay khang ni, tiilou nina di de. Heikummei tu thei, nang khang suaihiam padikmei nai puni, nang mei kuam ta ni tu hamhmei, taruai ta ni tu hamhmei, nsammei tuang, Tobit chapter 4 khou nai e. Mi ti hei, tadamei ganv khou, kaikhunc khou pa pana, nsam khang thi de. Nuni nu mak cho. Charynmei tuang gay kamei tuang latluan nai e. Aniu rui nsam seilou ti mak thei nunc na nunc than mak bam tei. Hei zaeng khou rui na mi tuang kaluan khou Ravguangc ta thuanna nsam khang the. Nzianmei guay thiu, nang kai rav kalummei ganv khou, tarey kamei bumaengc tei khatna sini amu riu de. Aniu tuang thanmei tuang katmei tuang mass khou na ni tu ning e. Tiki nang kai kaikhunc rav suai khou, nang kai kaikhunc rui tarey kamei, nangniw thay lu ni, thay makmei kaguay ta ni, Ravguangc tuang zauzian tiilouna, kaniw tei neihla zaeng thak tiilou o twmei tuang ravsuai hei khatna sini nei amu riu de. Aniu mi hei nei amu tipui zaeng khou rui, lungc pat manga kumei na thei, aniu khou pangmi pangmana lungmei azuh naipui tuang the. Thowkumhmei rui na kumna nei khang cho twna sa nuh e. Tiki thu, nei thau ti tho, Ravguangc rui na charynmei tuang suaihiam aniu khang tii keylou puni the. Kathay khou rui na thay tho. Ai mi explain khang peyna nai e, kum cho tin sei tu tingzin tu kaganv mak khe. Tiki point na laalou tho. Tarey kamei bumaengh nunc kaguay ta khatna sini amu nuh mak ge de. Nangniw kaniw khang kalumlou tan tan khang e de. Heikum pi ganv khou charynmei tuang suaihiam nang kai kaikhunc khou nai puni e twmei sa ni tuang the. Nzianmei guay thiu, bumaengh khou how duna howmei nunc sw khou de. Kalum lu hymei nunc pang rui salou e. Meisimei nunc pang, swmei tam makmei nunc pang, Lebanon tuang cedar tuang thingbang kumna kanganv kanganv na thau bam ni thau bam e. Heikummei sw ki ngalang guangna zauc ta ki kaniw khatna sini how mak khe cho, twna salou the. Simei lam chat tamei kaguay, kading kading khou gay hak lungc e kummei cho tiki, hei tei tingsaeng ni tamei de twmei aniu nac nunc khou ncham khang the. Kalum lu tam na chanei tu kumna nai e. Ai galau sw bam khou ni tau thu ganv daw kei the. Heikummei cho tiki, Ravguangc ta lwmmei tei, Ravguangc rui na khatna sini patlou mak ge twmei ai thay e. Kaniw nac nunc tu nai zang nai na bam e. Kaniw nac nunc nei tu nai zang mak na bam e. Hei zaeng khou rui Ravguangc khou tip mak bam de twmei aniu ncham khang the de nzianmei guay thiu. Luaimei na kha minute pung nai hei. Nkhamhmei khou, nang lwmmei nu tabui cho twmei nang na khou dinc cham khang the ni samna salou puni the. Ravguangc na kiu, maansei mbuatna lungc guang cham the. Mi kiu nthanmeipui Meri khou pualou the. Mipu na rui na kandihmei kaguay ta kalou the. Kamei thei the, ringcthau dat the, katik hymdaihna Ravguangc baanc dat khou dungc a bam e. Kamei latzan kaipouc e de, nang ta ni, ata ni, latzan sw puni de. Hei zaeng khou rui ramh thayna lungc de. Nang tuang lwmmei hei Bumaengh Nthanmei khou lwm o, Nthanmei Catholic phuamling khou lwm o, Nthanmei nunc le lwm khatnamei hei, nang tuang ram lwm hei ramh daw puni sini, nang tuang panty ama ni sini, akhatna sini, mi hei ganv la ri de, twmei nang na khou dinc khang the. Katuang ram lwm hei nsana ganvna amana ryanrana bammei azuh, han thu han dat mak, rira tha twna bam ni mpeyna nai e. Hei zaeng khou rui na heikum mak khang, aniu nac nunc ti hei, mi tuang gay, mi tuang nchumhmei tuang kuam hei nangniw ra dinc da khang the. Tingkauh thangc rui na, Ravguangc na, swluailou kamei Ravguangc na mpouh khou rui na, ngam chanei, kai kanei, kamik chanei, kachei chanei, mi kiu Ravguangc tuang Bumaengh e, mi kiu kandih khou pat kei kan the, mi tuang Ravguangc tuang Bumaengh tuang ngam chanei naimei bam kiu tabui cho, Nthanmei Catholic tuang phuam khou mi tuang Bumaengh chanei, ngam chanei, mei tuang chanei kiu aniu tuang church khou nai e twmei khatna sini amu rui khou de. Mi tuang chanei ta tabui cho, ravchaptatluan chanei ta the, ravchaptatluan chanei ta ni sa da khou number one, suaihiammei lu, tingkauhloumei, Jisu Khrista, nai kamei, nang tuang kai kamei, ravchap mu swloumei, now swanmei. Mi tuang ngam chanei rui na, tingkum singnei mbu duan thaulou bammei tuang, akhatna sini, kalung dana bammei, tau dai khou lingloumei tuang phuam khou, nang bampui tuang thi de, mi ti hei mpat pramei de twmei, aniu ncham khang the. Kumna mi tuang kaluan hei ni ncham ni thei, ramh kaguayna nthuih puni the twmei sa ni tuang the. Nzian guay thiu, nsei hei, charynmei ram gay e. Ai thu mi tuang tingmik ti hei luai kamei ta kahaw dam mak khe. Lau thuan karuna, charynmei tuang, gaymei tuang rana how riu the. Nsei hei, apou kai ngai sa ngai dai kumna, tu thim thing tu thang thang kai the. Lau thuan karuna thang na gaymei rana, gaymei rana, sa riu the. Heikum tan, tan bam khou, twmei hei, pu nunc kaguay khou, karian nimei tuang the. Nsei khou rui na, thau ri khou, pu nunc kaguay, zip da ri khou, zim chiang thau tho, ntaw thu kaganv hei na the, aniu tuang kaloumei tuang tingmik hei alana guang pu the, hei zaeng khou rui na thau ri khou, aniu Ravguangc tuang katik hymdaihmei khang lungclianna bam di khou twmei hei karian nimei tuang the. Nuh ni nuh mak cho? Nuh thi ni? Nsei luaimei tuang ta kading thaulou tho, aniu lwmmei tei taw hei aniu sandauh puni the. tabui cho twmei nang sa de. Hei zaeng khou rui, aniu tuang lwmmei hei tau ndauh chamlou di khou. Kaziap guay rui lwmmei tei aniu sa chamlou di khou. Kaziap guay rui lwmmei. Khatni kanmei ta Khrista ta rui the. Lwm tha! Lwm chan tha! Nai the, mpeyna daina, katu the, neihla the, na dungc kei lou khou, dungc kei lou khou, mpeyna neihla the, nang sei nai, dui luang, kumna, hei point khou, chamdan moment, thukmei khou, mei guang suang, kumna, nangniw lung khou patmei sw kan diu, nsei hei, ai ni ram na the, kaikhunc tuang, kapi sw bang, akhang lou, kan tiilou the, hei zaeng khou rui na, ai, mi tuang, mei guang hei, tang kan ni the, twmei ning a, aniu, thau di khou, twmei hei, salou ni tuang the, mpeyna daina tuang the, kan luai dana ni tuang, parish priest, tuang guay, tuang bammei tuang guay, tani, daina tuang the, kumna, mi tuang nam hei, Ravguangc tuang lwmmei, mei guang suang khou rui mi tuang ram thi de, hei zaeng khou rui aniu, neihlana, mi tuang mei guang hei, khouna ram na, bai bai ni ti chuang khou twmei salou ni tuang the, aniu taanv tei ni taanv nai e, ai kasa bam e, Doctor Stephen ni bam e, Nruangmei nam hei tam bung bu nai hei nam khang, Jisu Khrista tuang gaychamv sei aniu neihla bammei kumna, neihla ngam, neihlamei laa taw ngammei nai hei, kaniw ta kaina lungcsi lungcrauna lungc bammei na sa tuang e, aniu tuang thu lwmmei tuang standard, human standard, living standard thu kau tap tap bam de. Kummei cho tiki, kaloumei tuang gaychamv hei thu, chumang ni mpeyna nai e. Hei tu guay ni aniu kum khou tu, twmei kariana, mathang mathang, gaymei tuang mei guang hei, ti suang bam khou, twmei salouna, khou rui na, guaylou ni the, mpeyna daina tuang the. Thank you.